Chisomo adali ndi Loto. Ankafuna atakhala ndi foni. Iye ankangomva kuti kunja kuno kuli internet. Ankakhombera akaona anzake akumakhala pa WhatsApp, Facebook komanso TikTok. Amaganiza kuti naye atakhala ndi foni akhonza kusangalala kwambiri. Tsiku lina makolo ake adampatsa mphaso pa tsiku lake lakubadwa. Adali atakwanitsa zaka 14 mphaso idali foni yapamwamba, foni yamakono yokongola. Pogwiritsa ntchito amachita kusisita galasi lake nkumadina. Chisomo sanakhulupirire. Adawathokoza makolo ake ndipo adasangalala kuti naye tsopano ali ndi foni yolowa pa internet. Mosataya nthawi Chisomo anatsekula ma account pa Facebook, WhatsApp komanso TikTok. Adayamba kutumiza pempho la chinzake kwa azinzake. Analowanso m'magulu angapo pa Facebook. Chilichonse chinali bwino kwambiri. Ankazimva kuti tsopano anali olumikizana ndi azinzake komanso anthu ena akutali ndi mayiko ena. Tsiku lina nthawi yakumasana mmene Chisomo adali kusewera game pa foni yake idalira. Padabwera chidziwitso cha uthenga ku WhatsApp kwake. Uthenga udali ochokera ku nambala ya chilendo koma udali ochititsa kaso moti sakadatha kuusiya osaulabadira. Uthenga udali oti boma la Malawi likupereka mitolo ya internet yaulere kwa ophunzira oyambira zaka 12 mpaka 25 ngati njira imodzi yolimbikitsa ophunzira kugwiritsa ntchito internet. Dinani apa kuti muombole mtolo wanu. Mtima wa Chisomo unayamba kugunda mwachangu. Mtolo kutanthauza kuti bando? Nthawi yomweyi anaganiza. Mosataya nthawi Chisomo adadina paja adawuzidwa kuti adinepa. Iyi idali link idamutengera ku website ina yomwe inali yowala ndi zokongolesa ndipo idalembedwa kuti mphoto yayikulu mwachita mphumi popambana mtolo wa internet. Musanalandire mtolo wanu yambani mwagawa uthenga ukwanzano asanu kapena magulupu a WhatsApp. Chisomo sadasengereze adayamba kugawa uthenga uja. Amara akagawa anzake amalandiranso uthenga ngati uja omwe adalandira kumayambiriro. Atamaliza kugawa website ija idamufunsa kuti alembe dzina lake, nambala ya foni yake komanso address yakomwe amakhala. Manja a Chisomo adanjenjemera ndi chikondwerero ndipo adayamba kulemba zonse adafunsidwa. Uku akuganiza za mtolo wake wa internet omwe udali 32 GB mwansangala. Mtolo udali oti akhonza kugwiritsa ntchito kwa mwezi wonse. Website ija idamudziwitsa Chisomo kuti mtolo wake udzafika pakatha sabata imodzi. Mmawa mwake atafika ku sukulu Chisomo sanathe kubisa chisangalalo chake ndipo anamuwuza anzake chimwemwe za mwayi wa mtolo wa internet uja. Chimwemwe adakweza zikope zake ndi chidwe koma sanalankhule zambiri. Maphunziro a tsiku limeneyo atatha chimwemwe ndi Chisomo onse adabwerera m'makwawo ndipo chimwemwe adawuza azakhale ake amene adabwera kudzacheza kwawo za mtolo wa internet zija mongodotsa. Azakhale ake a chimwemwe omwe dzina lawo lidali Thoko adafunsa, "Taima kayi, ukunena kuti iye anangolowa pa website yachabechabe ndi kupereka information yake?" Chimwemwe adavomera. Chisomoyo akabwera unduze. Chisomo atabwera kudzacheza ndi nzake anti Thoko adakhala naye pansi pamodzi ndi chimwemwe. Adayamba kulankhula mwachifatsi kuti anyamatawo azimvetsetsa. "Chisomo, ukudziwa kuti ndi anthu angati amene abeledwa mu njira ngati imeneyi?" "Kubeledwa?" Chisomo adafunsa modabwa. "Heya, nanga ukumudziwa amene anakutumizira uthengawo?" "Ayi, inali namba ya chilendo," adayankha Chisomo. "Nanga udayang'ana ngati website yo idali yotetezeka?" adafunsa anti Thoko. "Ayi, sindikudziwa mmene website yotetezeka imaonekera. Chimwemwe umadziwa?" Chisomo adamufunsa nzake uja. "Ayi, inenso sindikudziwa," adayankha chimwemwe. "Komatu mmene uthenga unabwera zoti ndi akuba sindikanadziwa. Umaoneka wachilungamo," adatero Chisomo. Anti Thoko adatsokomola pang'ono nati, "Ndi mmene mbava zimagwirira ntchito. Amapanga mawebsite awo oneka ngati eni kuti azinamiza anthu nkumapereka zambiri zokhudzana ndiwo ngati mmene unachitiramo. Sizimathira pomwepo ayi. Ena amawafunsanso kuti apereke nambala yawo ya ku banki ndi cholinga choti awabere ndalama zomwe zili kumeneko." Chisomo ndi chimwemwe adali adatchera khutu kuti zomwe zimalankhulidwa zisawapite. Anti Thoko anapitiriza kulankhula nati, "Zomwe amachita zimatchedwa kuti phishing. Sindikuti phishing yoweza nsomba ayi, koma phishing yobera. Phishing iyi ndi imodzi mwa zinyengo zodziwika bwino kwambiri pa internet. Okubawa amatumiza uthenga wake umakhala upatsa chikoka ndithu. Koma munthu akangodina pa link yomwe atumiza basi pamakhala kuti zambiri zachitika. Kuposanso zongoba information zomwe ndanenazi. Pena makampani ndi maorganization amatha kuluza zinthu zofunikira. Munamvapo zoti munthu wina amulanda tsamba lake la pa Facebook kapena kuti wahakedwa. Zimenezinso ndi zina zomwe okubawa amachita.
Chisomo anazunguzika moto ndi mantha. Ndiye ndichite chiyani tsopano? Foni yanga ndiye kuti ahakidwa? Akhonza kundipeza? Antithoka adamwetulira nati, osachita mantha, tandipatse foni yako ndione ngati muli zokayikitsa. Atayiona foni ija mwamwayi chilichonse chidali bwinobwino kupatula kuti mu fonimo adapezamo application yodabwitsa. Application yomwe imapangitsa kuti Chisomo adzilandira zidziwitso kapena kuti ma notification ama website osakhala bwino. Antithoka adamuchotsera application iyo ndipo foni yake inakhalanso bwinobwino. Kenako Antithoka adatsegula kompyuta yawo nayamba kufotokoza zinthu zina ndi zina kwa anyamatawo. Ndiyamba kuwuzani zofunika zoyambirira izi. Mukalandira uthenga ku nambala ya chilendo ngakhale yoyidziwa, komano uthengawo ukaoneka kuti ndi wokayikitsa, mudziyima kaye. Osathamangira kudina paliponse. Yambani mwawerenga bwinobwino. Yambani mwayang'ana izi. Kodi link yomwe akutumiziraniyo website yake ndiyotetezeka? Kuti mudziwe kuti website ndiyotetezeka, yang'anani URL. URL ndi malembo amene amakutengerani ku website iliyonse. Onetsetsani kuti malembowa akuyambira HTTPS. Ikakhala kuti yangoyambira HTTP opanda S, dziwani kuti ndiyosatetezeka. S amene yamatanthauza security. Komanso pena website imatha kuoneka yotetezeka komano ili yosatetezeka. N'chifukwa chake tiyeni okhala osamala kwambiri tikakhala pa internet. Pepani ndikhala ngenda kubalalitsani. Pali zambiri zomwe mungatsate. Tsiku lina ndidzakuwuzani zonse modekha. Antithoka adapitiriza kulankhula zamwe anyamatawo angatetezere foni zawo. Akulankhula adaona kuti foni ya Chisomo idalibe password. Iwo adati, Chisomo, ukuyenera kuyika password mu foni yako. Ndipo Chisomo adayamba kuyika password. Ataona password yomwe adayika Chisomo, Antithoka adati, Chisomo, sungagwiritse ntchito mazero anayi kapena Chisomo 123 ngati password. Mapassword amenewa ndi osavuta kuwalota. Uyenera kugwiritsa ntchito password yamphamvu. Password yamphamvu imayenera kukhala ndi manambala komanso zilembo za alphabet ndi zizindikiro za mkalembedwe. Chisomo adasintha password yake nayika yamphamvu. Nayenso chimwemwe adachita chimodzimodzi. Atamaliza kuwaphunzitsa anyamatawa, Antithoka adati, kumbukirani, muzikhala osamala pamene mugwiritsa ntchito internet. Pa internet pali ngati pa msika umene uli otanganidwa ndinso osangalatsa, koma pamakhala kuti nawo atsizina mtole ndi zigawenga zili pomwepo. Kotero muyenera kukhala osamala. Kenako adati, onetsetsani kuti simugwiritsa ntchito password imodzi pa tsamba la mchezo lililonse. Komanso onetsetsani kuti mwakhazikitsa chitetezo chowonjezera ngati two-factor authentication. Ichi ndi chitetezo cha magawo awiri, mukatero palibe angakulandeni masambano a mchezo. Potsiriza Chisomo ndi chimwemwe adaona kuti miro yawo yatseguka. Adaphunzira maphunziro ofunika kwambiri. Ngakhale Chisomo ankachita manyazi kuti adagwa mu msampha wa anthu akuba kapena kuti ma scammers, iye sadalabadire. Pamene Antithoka ankatseka kompyuta yawo anayang'ana Chisomo ndi chimwemwe namwetulira. Osachita manyazi Chisomo. Aliyense amalakuyisa nthawi zina, ndipo chofunika kwambiri ndi kuphunzira kuchokera ku zolakwika zathu. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito zomwe mwaphunzirazi ndi kuthandizanso ena. Iweyo ndi chimwemwe mukhoza kundithandiza pa kuyamba pologalamu yomwe tizidziwitsa anyamata ngati inuyo komanso anthu ena onse pa nkhani yoziteteza pa internet. Muchizungu pologalamu iyi tizitcha kuti Cyber Security Awareness Project. Nkhope za anyamatawa zidawala. Chisomo adati, zona mukuganiza kuti tikhoza kuthandiza? Inde mukhoza, adayankha Antithoka. Maphunziro zofunika kwambiri. Tsopano mutha kuthandiza ena kuti asadzagwe mu msampha ngati zomwe zidakuchitikira. Ndipo choncho phunziro loyamba la Chisomo ndi chimwemwe pa za chitetezo cha pa internet linakhala chiyambi cha ntchito yayikulu. Tsopano anali pa ntchito chothandiza ena kukhala otetezeka pa internet.